Luk 4. Sises ketin songosong nan sapwtehnd. Sises eri ketiketla sang Sordan diren Ngehn Sarawi. Ngehnohte ahpw ketin kahluwalahng nan sapwtehn, wasa e ketiket ie rahn 40 oh kin ketin songosong pahn tepel. Erein rahn ako e ahpw sohte ketiki mehkot, iei me imwilahn rahn 40-o e pwungitikla. Tepelo eri patohwanohng, Ma sapwellimen Kohto komwi, a komw mahsanih pwe takai wet en pikla wiahla pilawa. A Sises ketin sapeng, mahsanih, E ntingdier nan Pwuhk Sarawi me kaidehk pilawahte me aramas kak mourki. Tepelo ahpw kahralahng wasa ileile ieu oh kasalehiong ni marepwte ieu wehin sampah koarusie, oh patohwanohng, I pahn kihong komwi soangen manaman koaros oh lingan en wehi pwukat koaros, pwe koaros kohiong ieier, oh I kak kihong mehmen me I men kihong. Eri koarusie pahn kohiong komwi ma komw poaridi mwohi oh pwongih ie. Sises ketin sapeng, mahsanih, E ntingdier nan Pwuhk Sarawi me Kaunohte omw Koht me ke pahn pwongih oh ihte me ke pahn papah. Tepelo ahpw pil kahralahng Serusalem oh kidahng pohn kengkeng en tehnpas sarawio, e ahpw patohwanohng, Ma sapwellimen Kohto komwi, a komw lusdihwei sang met, pwe e ntingdier nan Pwuhk Sarawi me Koht pahn mahsanihong sapwellime tohnleng kan re en apwalih komwi mwahu, oh re pahn patohwan komwihda pehrail kan pwe alialuwomwi kan dehr ohkihla takai. Sises ketin sapeng, mahsanih, E ntingdier, Ke dehr kasongosonge Kauno omw Koht. Ni tepelo eh kaimwisekehla eh kasongosonge, e ahpw kamedolongla ekis ansou. Sises ketin tapiada sapwellime doadoahk nan Kalili. Sises eri rosohnkidahr Ngehn Sarawi oh sapahlahng Kalili. Ronge ahpw lohkseli wasa koaros wasao. E kin ketin padapadahk nan arail sinakoke kan oh aramas koaros kin kepikepinga. Sises ketin sekenkenla pahn mehn Nasaret. Rahnen Sapet ehu Sises eri ketilahng Nasaret, wasa e ketin tikida ie oh ketilong nan sinakoke ehu duwen ahnepe. Ih eri ketida pwe en ketin wadek Pwuhk Sarawi. Eri pwuken soukohp Aiseia me re patohwanohng. E ahpw ketin pahkpeseng pwuhko oh wadek wasa me ketihtihki, Ngehnen Kauno ketier rehi. E ketin keiehkidier pwe I en kapahrekihong me semwehmwe kan rongamwahu. E ketin poaronehdohr pwe I en lohkihong me sensel kan ar saledek, oh ong me maskun kan ar kakehr kilangada wasa, oh pwe I en kasaledekla irail kan me mihmi nan apwal, oh lohkihda me ansowo leledohr, ansou me Kauno pahn ketin kamourala sapwellime aramas akan. Sises eri ketin kapwurepene pwuhko oh ketikihong papah men. E ahpw ketidiong nan mwoale. Aramas koaros nan sinakokeo ahpw kangkakil. E ahpw tapiada mahsanih, Maing ko, rahnwet mahsen en Pwuhk Sarawi duwen amwail karongeier pweidahr mehlel rehtail. Irail koaros inenendahkihla oh pwuriamweikihla mahsen kaselel ko me pwilpwil sang ni silangi. Re ahpw kin ndinda, Kaidehkin nein Sosep pwutako met? A Sises ahpw ketin sapeng irail mahsanih, Ele kumwail pahn padokohng ie lepin mahsen en karasaras et, Sounwini pein kamwahwihukala, oh kumwail pil pahn nda, Soahng kapwuriamwei koaros me se rongehr me komw ketin wiadahr nan Kapernaum, komw pil wiahda nan udakomwi et. E ahpw pil ketin usehlahte mahsanih, Kumwail en ese pwe sohte soukohp emen kin kenken nan udahn eh wasa rehn dise kan. Mehlel me mie liohdi tohto nan Israel ni mwehin Elaisa, Ansou me sohla pwoatou erein sounpar 3 elep, oh lehk lapalap kipehdi sahpwo pwon. Ahpw sohte emen rehrail me Elaisa pekederlahng, pwe rehn liodien Sarepap men nan sapwen Saidon. Pil ni mwehin soukohp Elisa, kiden toktok mie nan Israel, ahpw sohte emen rehrail mwakelekella, pwe ihte Naaman mehn Siriao. Aramas koaros nan sinakokeo lingeringerda kowahlap ni ar rongada mahsen pwukat. Irail eri uhdahte uradikihsang Sises nan kahnimwo oh walahng ni keilen dohl me ar kahnimwo kokouda ie, pwe re en sikendilahng pah. A Sises ketin keidte nanpwungarail, ketiketlahsang irail. Ohl emen me ngehn suwed tiadahr powe. Sises eri ketiketlahng Kapernaum, kahnimw ehu nan Kalili. E ahpw ketin padahkohng aramas akan rahnen Sapad ehu. Aramas koaros ahpw riamweikihla mwomwen sapwellime padahk, pwe e kin mahsenwei ni manaman. Mie ohl emen me iang mihmi nan sinakokeo, me ngehn saut tiadahr powe. Ih eri werda ndinda, "Ah, Sises mehn Nasaret, dahme komw men wiahiong kiht? Komw soh ketidohn kawehi kitla? I patohwan ese ihs komwi. Komwi me sapwellimen Koht Meninkeder Sarawio." Sises ahpw ketin idawehda ngehn sauto, mahsanih, "Eri, nennenla." Kowe eri pweiekwei-sang rehn ohl menen. Ngehn suwedo eri kesehdihte ohlo nan pwehl mwohrail koaros, pwedieisang, sohla wiahiong ohlo mehkot suwed. Irail koaros eri pwuriamweikihla oh ndindapene nanpwungarail, "Dahme mi ni mahsen en ohl menet? Pwe e kin mahsen kehlail oh manaman ongete ngehn saut kan, a re kin peikiong." Rongen Sises eri lohkseli wasa koaros nan sahpwo. Sises ketin kakehlada aramas tohto. Sises eri ketieisang nan sinakokeo oh ketiketlahng ni imwen Saimon. Soulap en Saimono wonohnki nan ihmwo karakar laud. Re ahpw patohwanohng Sises en ketin sewese liho. Sises ahpw ketin keiong mpe oh mahsanihong karakaro. Karakaro ahpw sarasang reh. E ahpw pwourda ni ansowohte oh papah tohn ihmwo. Ni soutikpene, aramas koaros me mie kompoakepahrail me soumwahu, me ahneki soangen soumwahu sohte lipilipil, re ahpw patohwan irail penehng rehn Sises. Ih eri ketikidahng limehko pohrail koaros wad emen oh ketin kakehlailihirailda. Ngehn saut kan pil kin koieisang rehn me tohto, kin werwer ndinda, "Komwi me sapwellimen Kohto." Sises ahpw kin ketin angiangihirailda oh sohte kin men mweidohng re en lokaia, pwehki ar ese me iei ih Mesaiao. Sises ketin kapahrengki rongamwahu nan Sudia. Ni eh rahnpeseng, Sises ahpw ketieisang nan kahnimwo oh ketila kalapwukla wasa kis. Aramas ako eri tapiada raparapahki seli. Ni ar diarada, re ahpw ngidingidkihong en dehr ketilahsang rehrail. E ahpw mahsanihong irail, "I uhdahn pahn pil kapahrengki rongamwahu en wehin Koht ong kahnimw teikan, pwe ih me Koht ketin poaronehkiniehdo. Ih eri ketin kapahrek nan sinakoke kan en Sudia.